Aldaw antes ang selebrasyon kan Fire Prevention Month. Nagkulor abo ang porsyon na ini sa ground floor kan Tabaco City Public Market, makalis ang nagbungkaras na kasulo sa sarong tindahan digdinin party supplies mag-aalas 7 kasubanggi. Basado sa impormasyon gikan sa Bureau of Fire Protection, dain ang tao sa tindahan kan buminungkaras ang kalayon. Natulos man ang pigtarabangan na palsikon kan mga nakahiling. Pigkakarkulong abuton sa poko mas o menos 5,000 pesos naman ang winalat na danyos kan insidente. Di man po siya nagkaigwa ng fire spread or nakadamay pa po ng ibang establishment. So, base man po sa initial investigation ay ini po na nasulo na establishment ay sarap pong mercantile occupancy. So, ang mga yaon po ay mga party goods and mga plastics. Katakod kay ini, nagpagiramduman ang BFP Tabaco sa publiko na mas maging alerto nga ni mabiktimanin kasulo. Ang siguro po piritang rumdumon po yung acronym na SAFE. Ibig sabihin ng SAFE, letter S, sound the alarm. Then, letter A, advise the nearest fire station. Letter F, fight fire. And E, evacuate. Okay po? Basado naman sa record, ini an inot na kasulo sa nasabing syudad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.